Aleksandr Ševolajeva, Eesti tüdrukute U17 koondise peatreener, kodune EM-valikturniir algas 10-0 võiduga Moldova üle. Oskasite te sellist mängu üldse täna oodata? Ma ütlen ausalt, et me staffiga olime väga me ei osanud enam midagi oodata, sellepärast meil puudus igasugune info sellest, mis seisus on vastane, kuidas nad on mänginud, sest et eelmine aasta U17 igasugused võistlused rahvusvahelised ei tõi ära korona tõttu, et seega meil oli ülevaada ainult sellest, kuidas Moldova koondis mängis 2 aastat tagasi U17 tasemel ja sellest me nagu lähtusime, aga noh, seda me teadsime, mis meie tüdrukud oskavad, seega me keskendusime sellele. Tänast mängu väljakul vaadates oli, kui palju seal oli seda, et vastane oli kehv, kui palju oli seda, et meie mängisime väga hästi? Ma arvan, et me võime nagu veel paremini mängida, et ma ei oska nüüd selles mõttes öelda, et kas mingisugused asjad olid kindlasti vastase tasemest võib-olla on ju sõltuvad, aga ma usun, et me mängisime ka päris palju selliseid momente, mis meie jaoks on olulised, ükskõik, kelle vastu me mängime, et nendele momentile me keskendusime ja toimisid ma usun hästi. Ütlesid, et me saaks kindlasti mingid asju paremini teha. Mis need oleksid, mis sellises mängus veel nii-öelda vajaka heid? Ma usun, et mängijatele esiteks kuna see oli esimene rahvusvaheline mäng väga paljude jaoks väga-väga suurel väljakul, siis just söödu tugevused ja tempo ja võib-olla selline rahu ka nagu palliga ja keskenduda siis momentide nii-öelda välja mängimisele on midagi sellist, mis ma arvan tuleb nagu korduste ja kogemuste ja mängudega, aga et seda võib-olla esimeses mängus nagu nõuda on natuke raske, aga seega, noh, arenguruumi selles mõttes on väga-väga palju. Turniir läheb edasi, siin on juba 3 päeva pärast järgmine mäng. Mis see praegune sõnum naiskonna riietusruumis on? Kas tuleb mingil määral ka seda nii-öelda eufooriat pisut maha tõmmata, et see oli alles esimene mäng? Kuna meie jaoks, ütleme, mängudes on hästi olulised mingisugused ülesanded, millele mängijad peavad keskenduma, nii ründefaasis, kaitsefaasis, kõikides on ju momentides, siis see on see, millele me nagu treeneri staffiga nagu, noh, kuhu me mängijate fookust on ju suuname, et ja eks nad teavad, et kindlasti on Moldovast võib-olla nõrgemaid võistkondasid, aga on väga palju tugevamaid koondiseid ja seega on oluline see, mis kvaliteeti meie nagu näitame. Neljapäeva õhtul siin samas Põhja-Makedoonia, kui palju nende kohta luurandmeid on? Täna kaotasid Ukrainale 0-3, eks ju, et mida sellest mängust oodata võib? Oskate see kord midagi öelda? Kuna see mäng algas on ju 3 tundi enne meie mängu algus, siis minul isiklikult veel ei ole õnnestunud head ülevaadet nagu saada, et keskendusime sellele mängule, aga meil on suurepärane videoanalüütik Egon ja abitreener Reivo, kes käisid seda mängu scoutimas ja ma usun, et võib-olla mitte päris täna õhtul, aga homme hakkame vaikselt selles suunas vaatama ja töötama. Olgu aitäh ja edu järgmisteks mängudeks. Suur aitäh!